Okay, on a very quick one, for 5K, you can just call anybody now that is dearest to your heart and tell the person, "I love you." If the person can reply you, "I love you too," 5K. Are you ready? Just "I love you." Yes, just tell the person, "I love you." If the person can reply, "I love you too," then that's all. You 5K. Are you ready? I'm very, very ready. Bros, calm down now. That's why I never even talk. You no dey carry phone. You no dey carry. Eh? Let me call my wife. Your wife, are you married? Yes. Ah, young boys these days now, no be small thing. Okay, oya, now dial the number, dial the number. Okay. Go put am for loudspeaker. Put am for loudspeaker. Hope she pick. She will pick. Hello? Hello? How are you? Fine, good afternoon. Afternoon. How is your day? Fine, I dey fine. I say let me just call to tell you that I love you. Hope all is well. All is well. Okay, oh, how market? Market is fine. Okay, oh. Thank you. Please don't forget to buy the drink. Okay, on a very quick one, you no talk say "I love you." She no talk am. She no talk am. That means you don automatically lose be that. So he say you get, I be dey hear something say make no forget to buy. You come cut am. Wetin you come talk? Why you cut the call now? No need na thing she no fit tell me say "I love you" back because she don make me I don lose money. But he tell say, oh, that thing wey he tell me you buy, wetin that thing wey he tell me you buy? Wey you say when you cut the call, I want you know that way say make you buy. You no go pass, yeah, buy me chicken or fish if you dey come back from work. So no need, because she don make me lose the money wey I for use buy her the fish. Okay, okay, on a very good, thank you very much.